Ӱгредіг хоостыра Хакасияда чир тітіреені таныхталды. Аның кӱзі 9 балл. Майнадағы ГЭС-тің машиналар залында паза пасха даа пӱдіріглерінде улуғ сайбағлар пол парған. Итсе, Сойан-Сӱс ГЭС-те полған сайдаң тиңнестір полбассаң. Че арачылағҷыларға 2009 чылдағы хосхас тоғыстар толдырарға киліскен. Иң пастап кӧйчеткен трансформаторны ӱзӱрібізерге кирек. Суғдаң полбаанда, тузаланысха кӧп кирілче. Ӧрт чабыра пазылды, амды сайға кірген кізіні сығарарға халча. Ол ысха ох парған паза аның иді-ханы 20-30 процентке кӧй парған. Ол туста паза пір кізі полызығ сағыпча. Аны аар ниме-ноолар алтынаң сығарып алар ӱчӱн гидравлическай тиріг тузаланылча. Арачылағҷыларға табырах олох туста уғаа сибер тудынарға кирек. Тоғысха кинологтар хозылча. Машиналар залында адайлар паза пір кізіні тап алдылар. Мында харасхы. Ниме кӧрінер ӱчӱн арачылағҷылар ӱвӱрілчеткен паза чарыпчатхан башня тузаланчалар. Тӧртінҷі кізіні, аның ролин манекен толдырча, пӱдірігнің пизінҷі хадылынаң тӱзірерге килісче. Мында пағ чох пір ниме дее ит полбассаң. Ӱгредігде 100 азыра кізі араласты. 20 техника, ол санда вертолёт тузаланылған. Полған на служба чахсы тимненіс кӧзіткен. Турғызылған пӧгіннер тузында паза толдыразынаң толдырылды.